Asema, مرحبا بكم الناس الكل. الكور التام تاعو سي لو ديفلوبمون دورابل. دونك اليزي عيطوا لاصحابكم باش يزيدوا يفهموا اكثر الكور هذايا. وبيان سور في وسط السيونس هذايا باش نتفاعلوا، يعني vous allez poser toutes les questions اللي حاجتكم بها ونجاوبكم بيان سور. دونك جوست نخليو عايشك مدى. مرحبا مرحبا. جوست دقيقة دقيقتين لو طون اللي ياخذوا صحابكم اخرين ونحضروا على ونبداو مع بعضنا ديريكت. باهي. Alors, entre-temps, عندكم شي دي نعرف دي كيستيون على الكور والا سورتو على السيرفيس تاع تقي اكاديمي. نزيد نذكر اللي توا عاملين اوفر حلوه ياسر اللي هي سيلفر بلس. دونك l'offre هذايا تخليكم vous assister aux séances directes, تاخذوا لي enregistrements نتاعهم و tous les documents اللي كوريجي اللي تابعين tous les live surtout niveau bac l'offre الكبار نتاع الباك. باهي. entre temps développement durable شكون فيكم سايي بدا الكور هذايا في الكلاس في الليسي بديتوه ولا انا مازلتوا؟ مدام راتباج عملتوا في rattrapage très bien سلاعة هذايا et ça هاي c'est bien. سمحت للبنات اي très bien pour le reste مازال normalement hein. اي خاطر مازلنا مازلت باهي. donc ça va être la première fois باش تتعرفوا عليه développement durable. l'esprit شنو هو en fait هو يجي في البارتي 3 نتاع البروغرام نتاعكم بعد ما نكونوا احنا شفنا la croissance économique في البارتي 1 وبعد ما شفنا les bienfaits de la croissance économique surtout على البوبولاسيون كيفاش تطلع لهم في niveau de vie. يعني la population elle accroît sa consommation et aussi d'un autre côté elle modifie les modes de vie. ولينا on consomme mieux. Donc la croissance économique تعمل حاجة باهية, on consomme plus et on consomme mieux. Mais في البارتي 3 اش قاعدين نشوفوا شفنا اللي في الشابيتر الاولاني فما des coûts socio-économiques et des coûts environnementaux de la croissance. اش معناتها bien que la croissance عندها les bienfaits نتاعها mais راهي عندها زاده un côté négatif, un aspect négatif اللي هي تضر le bien-être de la population et مش كان le bien-être de la population زاده تضر la nature. À partir de ces deux constats نتاع les coûts socio-économiques ou l'environnementaux خرجنا بالنوسيون جديده هذه اللي هي notion تاع développement durable. Donc c'est ça l'esprit نتاع الكور هذايا. Donc نتوما شنو باش تشوفوا الديفينيسيون نتاع الديفلوبمون منين جات الكلمه شنو هي comment on peut l'identifier وشنو هي علاقته بالكروسانس ايكونوميك. هذا d'un côté. ومن بعد في البارتي 2 de votre cours vous allez voir le cadre historique يعني définition نتاع الديفلوبمون كيفاش elle a évolué dans le temps. ومن بعد في لي سيكسيون اللي من بعد باش تشوفوا لي بيليي دو ديفلوبمون باش تشوفوا كيفاش نقيسوا لو ديفلوبمون هيومان. باهي. الوغ حاضرين قولوا لي ايوه ولا كان وي قولوا لي بدا. باهي اوكي. باهي كالعاده نزيد نذكركم pour inviter les camarades نتاعكم. Alors, on va commencer par la notion نتاع le développement. Le développement au sens strict. يعني نقولوا développement أكاهاو والا نقولوا le développement économique. Alors, هذه définition يلزمكم تحفظوها. C'est quoi en fait? C'est une combinaison. تعرفوا واش معناتها combinaison hein? هو في الاشتراك ببعضهم. Voilà, on va associer plusieurs éléments à la fois. Donc, combinaison des mutations. اللي نعرفوه محنا من أول partie من الcours économique, les mutations économiques, mais pas que économiques. Alors, fama, les mutations sociales, mentales, technologiques, fama زاد les mutations démographiques, politiques, institutionnelles, etc., etc., etc. chemin de mutation, ce sont des changements مش كان في الستركتور économique اللي احنا ريناهم قبل production et consommation, mais فما d'autres aspects de la vie اللي لازم يكونوا فيهم des changements. المونتاليتي تتبدل, la société تتبدل, الديموغرافي مثلا اسكو احنا ولينا بلاد متكون اكثر من لي retraités ولا اكثر من لي جون, شكون يرمس اكثر
comme population في وسط البلاد هذيك. Au niveau politique, est-ce que انت في دولة ديمقراطية ولا دولة فيها ديكتاتورية؟ هذوما هما اش معناتها لو كادر بوليتيك. كيف انستيتيوشنيل، شنو هي نوعية القوانين نتاع البلاد هذيك؟ اسكو قاعدة تتبدل باش تحسن لا كاليتي دو في دو لا بوبولاسيون اي والا لا؟ دونك هالانسامبل هذايا نتاع لي شونجمون اي لي ميوتاسيون يلزمهم يكونوا موجودين. علاش؟ على خاطر ils doivent permettre donc permettant ils doivent permettre لشكون؟ à la population de disposer نقولوا يعني d'avoir ولا d'obtenir les ressources nécessaires, surtout les ressources matérielles باش نعملوا بيهم pour satisfaire ses besoins fondamentaux. Pour satisfaire ses besoins fondamentaux. كي نقولوا besoins fondamentaux شنو يرمز finalement حسب رايكم؟ اش معناتها besoins fondamentaux؟ allez-y نتفاعلوا عاد يا جماعه. allez-y ميساج حتى لو كان ما تحبوش تحشموا باش تتكلموا. ميساج vous pouvez noter عندكم vous pouvez noter toutes vos remarques à direct. دونك نعاود نقول essayez d'inviter les camarades نتاعكم الاصحاب نتاعكم لو لين باش تحضروا على ديريكت هاكا vous le partagez تبعثوا لهم حتى في ميساج يكليك dessus يعملوا فورمulaire ويدخلوا sur يدخلوا ديريكت ونتفاعلوا مع بعضنا pour poser toutes les questions possibles. Ben, qui ont le besoin fondamentaux, bien sûr, l'alimentation, la santé, l'éducation, le logement et aussi réduire la pauvreté et réduire les inégalités. Donc, le phénomène, le développement, en fait, c'est un développement, c'est un mot qui a c'est une notion qui est très large. Je m'arrête à large. M'arrête à faire des mutations économiques, mais pas que, faire aussi des mutations extra-économiques. Donc, ce qu'il faut retenir, et les développements, il y a كلمة أشمل من كلمة la croissance économique. Attention, فما عباد يقول لك البلاد هذيك عايشة en développement. يمشي في بالك هي juste la croissance économique, معناتها l'augmentation durable du PIB. Mais non, développement, il n'y a pas que ça. Développement, صحيح فيه les mutations économiques. وكي نقولوا mutation économique عندها deux aspects زاده هي. Un aspect quantitatif. اش معناتها un aspect quantitatif؟ يعني un aspect يظهر بالاugmentation durable des richesses ولا des performances économiques. هذاك اش معناتها l'aspect quantitatif. Mais aussi شفنا زاده اللي فما un aspect qualitatif. Alors, في شنو يظهر؟ مثلا la modification de la répartition sectorielle. هذايا نعرفوها aussi bien de la production de l'emploi. هذايا حاجة من الحاجات. Alors, شنو يخر؟ L'augmentation de la taille des entreprises. هذايا بالنسبة للبرودكسيون. شنو شفنا يخر؟ شفنا اللي فما زادة augmentation du niveau de vie, changement des modes de vie. Donc, هذايا اللي شنو يورينا كي نقصدوا les mutations économiques اللي تابعين au développement نقصدوا les aspects de la croissance économique, يعني la réalisation du progrès économique. Ben, sauf que le développement, mais يقفش غادي فما d'autres mutations extra-économiques. Alors نقولوا extra-économique وإلا non économique. Alors مثلا اللي حكينا عليهم الفوق شوي social, politique, institutionnel, etc. etc. وهنا شو نقصدوا به؟ نقصدوا le progrès social. يعني le développement, il tient compte du progrès économique et le progrès social. Je معناتها انت بلاد عايشة dans une situation qui réalise une croissance économique et qui constate certains changements au niveau de la structure démographique, sociale, etc., de telle manière que la population اللي تعيش في البلاد هذيك est capable de se constituer
de manière durable, de manière cumulative, les ressources matérielles, yani un niveau de vie correct, lui permettant de satisfaire les besoins fondamentaux. Donc, يلزم في النوtion de développement, on insiste sur le côté progrès social et progrès économique. زوز مع بعضهم. هذاك علاش شنو نقولوا احنا؟ نقولوا اللي on constate اللي le développement باش نكتبوا هكا باش ننزل بشويه est un phénomène عندكم في الكور est un phénomène global والا نقولوا نقولوا تنجم تعرضكم الكلمه ailleurs في question نقولوا est une notion plus large que la croissance économique. والا نقولوا زاده d'ailleurs j'ai في question في الباك le développement il inclut la croissance économique. Donc, le développement wahdo ne veut pas dire croissance économique wahadha. La croissance économique wahada ne signifie pas développement. Les d'autres changements ici au de la population sur le développement au sens économique. B. Alors, je vais avancer. J'ai des questions par rapport à ça. J'ai des questions. Alors, juste باش نحل اللي خلطوا علينا باش نحل لهم لي ميكرو. دونك نجموا نتفاعلوا مع بعضنا الاولاد. تري بيان. ما تخلينيش نحكي وحدي راني نحب برشا الاسئله راه. B. Alors, je continue. Ma partie fait le cours très importante. Il faut la saisir de manière efficace. Il y a des liens entre la croissance économique et le développement. Je m'en ai la croissance économique تهزني le développement, mais en même temps, le développement. عملنا croissance économique. Alors, مش يعمل لنا croissance économique خاطر هي حاصلة من الأول, mais il prolonge. يعني تكمل. Voilà. Je قلنا احنا في définition يلزم le développement ما يصير كان ما la croissance économique permet à la population de يلزم les changements اللي يصيروا ils permettent la population باش تكون عندها des richesses de manière durable. يعني يلزم développement il assure la durabilité de la croissance باش que la population تلقى un bon niveau de vie pour satisfaire ses besoins. Donc يلزم le développement هو بيدو il doit prolonger la croissance والا il doit soutenir نقولوا il soutient la croissance économique. Le développement, il assure la durabilité de la croissance économique. Alors, mais plus tard, رانا باش نشوفوا زاده اللي صحيح يلزم تكون فما la croissance économique, mais راهو وحدها تنجم ما تصيرش développement. On va voir plus tard كيفاش. هات نبداو بالحكايه الاولى ساعه كيفاش la croissance économique est nécessaire au développement. Donc قولوا la croissance économique est nécessaire au développement économique bien sûr. Ben, donc هذا le lien الاولاني. فماشي شكون عنده فكره حتى حد. اوكي باهي. الوغ نبداو من الاول. الحكايه تبدا من الاول. شنو معناتها ساعه كروسونس ايكونوميك؟ اليزي عاد اعطوني كمان حتى ديفينيسيون. Madame, l'augmentation durable des grandeurs économiques s'accompagne avec des mutations de structure économique. صحيح. Donc la croissance qui dit croissance économique dit augmentation des grandeurs économiques, des richesses, des grandeurs économique, augmentation durable des richesses. Grâce à l'augmentation des richesses, voilà, grâce à la croissance économique, je vais pouvoir dégager. La croissance, c'est une source de quoi? De richesses. De richesses créées. صحيح. Mais les richesses, elles sont nécessaires à une chose très importante. Développement. باش نجم نوصل développement كيفاش؟ Je dois trouver les richesses qui sont nécessaires au financement. Je vais financer des projets
d'investissement dans plusieurs domaines. Dans plusieurs domaines. Et spécifiquement, حسب رأيكم فينا au domaine santé, صحيت. éducation. نهيت نبداو بالانفراستركتور على خاطر باش تعطيك les services collectifs, l'infrastructure, exactement, la santé, l'éducation, la culture, les loisirs, etc. Je m'arrête à richesse créée. Les richesses créées, c'est les richesses créées, c'est la production de biens et services. Donc, la croissance économique, c'est l'augmentation durable des richesses créées ou elle a de la production sur une longue période, mais qui doit être accompagnée par des changements au niveau des structures économiques, il y a les structures de la consommation et de production. B. Donc, grâce à ces richesses, les richesses, la production, le flou, في بلاد فيها croissance, on va pouvoir investir dans les domaines de la santé. Dans le domaine de la santé, on va pouvoir construire des hôpitaux, on va pouvoir former des médecins, on va pouvoir, مثلا, importer ou développer du matériel médical. نجمو نجيبوا les vaccins, نجمو نعملوا مستوصف, surtout في البقايع اللي بعاد شوية المناطق الداخلية. Donc, هذوما الكل, ce sont des investissements dans le domaine de la santé. كيف l'éducation نجمو نبنيو lycée نبنيو مكتب نعملو université نعملو des centres de formation تاع les métiers spécifiques هذوما الكلهم يجيو grâce à la croissance économique. Ben. Donc justement باش ندخلو plus en détail. La croissance économique a des bienfaits. هنا باش نحكيو على les bienfaits de la croissance. اللي هما شنو بالنسبة للبوبولاسيون. أولاً باش نجم نعملو بها une diversification des produits ou de la production. Qui vous aide à la croissance économique va me permettre de créer de nouveaux projets. Et qui dit nouveaux projets, automatiquement, fama création des emplois. D'emplois, exactement. Ou qui en coule création d'emplois, fama de nouveaux revenus. Qui sont quoi? Qui sont distribués. C'est distribution de nouveaux. Qui fait? Population active. Population active, تطلع. تزيد معنا. C'est ce qui permet de réaliser une croissance économique. C'est un facteur de croissance économique. Mais احنا توا باش نشوفوا les conséquences de la croissance économique. Donc, actif ou la population, tu vas pouvoir créer plus d'emplois. Donc, ma catégorie des revenus. Et donc, leur niveau de vie ça va s'améliorer. Maintenant, la croissance économique, gain de productivité. Les gains de productivité, les avantages باش نزيدوا في les revenus. مثلا exactement. Ou Zeda, en plus, elle va permettre de baisser les prix. Donc, grâce à ça, on va améliorer le pouvoir d'achat. La croissance économique, on va pouvoir réaliser des économies d'échelle. L'économie d'échelle. Des économies d'échelle. Les prix, نجمو نطيحوا فيهم. وكي نطيحوا في البري la population, son pouvoir d'achat, le pouvoir d'achat s'améliore. صحيت, exactement. نزيدو نكملوا. Croissance économique, ما قلنا les recettes de l'État باش يزيدوا les recettes de l'État. Les recettes publiques باش يزيدوا وقت الكروissance. Donc on va pouvoir distribuer plus les revenus de transfert. Exactement. وشكون باش يتمتع بهم les revenus de transfert? Les ménages. وإلا صحيت وإلا فما population ولا catégorie sociale. Des services non marchands. لحظة بالك فما catégorie sociale défavorisée. Donc grâce à la protection sociale ou le revenu de transfert, باش نعطيوهم les revenus ونعاودنوها pour satisfaire ses besoins fondamentaux. كيما قلت انت زيدا, je vais pouvoir réaliser des projets d'infrastructure. Et donc, on va fournir plus de revenus, de services collectifs. Alors, services collectifs non
marchand. هذايا معناتها مادام الكل ليتا والسالاريي والانتربريز باش صحيح. هذا الكل وين نحب نوصلك أنا نحب نوصلك اللي grâce à la croissance économique on va réaliser l'un des objectifs نتاع développement اللي هو améliorer le niveau de vie. Grâce à tout ça, on va améliorer le niveau de vie. Ben. حاجة أخرى زادة la croissance économique تعملها لنا باش ما تنساوش احنا l'objectif نتاعنا كيفاش la croissance تهزني للديفلوبمون. أول حاجة لازم تعطيني un niveau de vie correct pour satisfaire mes besoins fondamentaux. ثاني حاجة تعمل la croissance économique, on va pouvoir dégager les ressources nécessaires باش نعمل بيهم pour réaliser كيف des investissements dans la santé. Dans la santé. كيفاش on va construire comme les exemples القبيلة des hôpitaux. On va importer مثلا des médicaments ولا des appareils médicaux. أكل ماكينات نتاع اليرام نتاع تصاور نتاع سكانير etc. On va faire améliorer les soins باش نعطيو de meilleurs soins. هذايا الكل وين يحب يهز اللي la population va pouvoir vivre longtemps et en bonne santé. وإلا نقولوا on va améliorer l'état sanitaire de la population. ثالث حاجة qui va permettre la croissance économique, c'est dégager كيف les ressources nécessaires. مرة هذه مش باش نحطهم في السانتي pour des investissements dans l'éducation. On va pouvoir construire des écoles, des lycées. On va pouvoir construire des centres ou des universités, des centres aussi de formation, etc. etc. Donc, le résultat interne, grâce à la croissance économique, on va permettre à la population d'améliorer l'éducation. L'éducation. وإلا le niveau d'instruction. Donc, كان من شيرة حسنا النيفو دو في وزيد en plus عملنا حسنا l'état sanitaire يعني la santé de la population. وكان من شيرة أخرى on a permis à la population d'améliorer son niveau d'éducation, l'éducation basique, l'éducation primaire. هذايا الكل le résultat شنو باش يصير on va pouvoir atteindre une meilleure satisfaction. باش تحسن زاد. ايوه هاني جيتك دقيقه بالك اقعد معايا ساعتيني اهم حاجه la satisfaction des besoins fondamentaux هذه اهم حاجه. دونك اون ميور خاطر ما تنجمش تبدل المود دو في نتاعك وانت نيتا دو سونتي تاعب والا نيفو دانستركسيون تاعب. كيفاش يتحسن ليسبري كيفاش يتحسن لو مونتال كيفاش لو كوتي سوسيال باش يتاقلم ولا يفا ساميليوري. مو على الاقل on doit garantir le minimum pour la population اللي هي الماكله la santé l'éducation le logement etc. Donc on va pouvoir réaliser une meilleure satisfaction des besoins fondamentaux de la population. وإلا نقولوا on va améliorer le bien-être de la population. هذايا اللي يمشي يوصلنا يا سيدي خويا كيما قلت انت باش يوصلنا للديفلوبمون au sens strict. وقت اللي البوبولاسيون تكون هي de meilleure santé etc. puis j'ai développement avec les différents changements اللي معاه يعني sociaux démographiques mentaux نتاع mentalité liée à la mentalité politique etc. Voilà.
Donc, هذاك كيفاش la croissance économique توصل développement. Donc, رد بالك البارتي هذه elle est très importante خاطر يجيو عليها برشا أسئلة في الباك. يقول لك مثلا وريني كيفاش la croissance elle conduit ou elle favorise le développement. Les détails اللي عطيتهم لك هذوكم il faut les retenir. Il faut les retenir. يلزمك تظهر اللي la croissance économique كيف تحسن النيفو de la santé, le niveau de vie وتحسن السانتي وتحسن l'éducation. C'est trois points هذوما باش تنجم توصل développement. D'accord? فماشي question هنا. C'est bon? هذا يعني كان 3 بوان ذوما كها ولا فما حاجات اخرين؟ لا هذوما المهمين اللي لازمك تذكرهم. تحب تزيد حاجه اخرى ما يسالش مي هذوما يزيك سي بون. ما تنسى حتى ما تنساش واحده منهم اون توليكا ما تنساش الثلاثه هذوما لازمهم يكونوا موجودين pour expliquer كيفاش انت تحسن كيفاش انت tu vas permettre à la population de satisfaire ses besoins fondamentaux sur ces 3 points. علاش خاطر vous allez découvrir من بعد في l'appréciation du développement humain l'indice du développement humain اللي باش نستعملوه باش نقيسوا le progrès du développement نتاع البلدان. l'IDH هذايا il est mesuré à partir de 3 dimensions. Dimension اللي مربوطة بالniveau de vie, dimension مربوطة بالétat de santé ou dimension مربوطة بالéducation. Sur ces 3 niveaux. هذاك علاش on insiste يلزمك ديما توري اللي sur ces 3 dimensions ولا sur 3 plans l'état نتاع البوبولاسيون يتحسن. Voilà. باهي توا باش نمشيو للشومان باش نكملوا في l'explication نوريو كيفاش le développement il soutient la croissance économique c'est-à-dire il la prolonge. كيفاش انت وقت اللي حسنت النيفو دو في de la population وقت اللي عطيتها ان نيفو دو سانتي خير من قبل وقت اللي حسنت لها في l'éducation شنو باش تلقى روحك عندك انت باش تلقى عندك ان كابيتال هيومان خير. كيفاش ونقولوا capital humain valorisé باش تلقى عندك une population qui est bien nourrie bien alimentée grâce à le niveau de vie اللي عندها grâce à le pouvoir d'achat اللي تحسن en plus en meilleure santé نتاعها خير باش تلقى زاده une population bien éduquée formée en bonne santé donc automatiquement عندك une population plus productive. وشنو حاجتنا بها البرودكتيفيتي هنا حسب رايكم بشنو تصلح البرودكتيفيتي؟ هيا الاولاد تبدا عندك population productive plus productive mieux formée plus qualifiée شنو يصير؟ ذكروا البارتي الاولى نتاع ديموند من الاخر شي يزيد. لا زيد ركز تراه البارتي الاولى les facteurs de la croissance économique grâce à ça grâce à cette population اكستنسيف انتنسيف. كيفاش تجي l'extensive والintensif منين تجي؟ واحدة كيف تزيد في الكاليتي والأخرى بالكونتيتي. صحيت وإحنا هنا وشنو حسنا؟ population plus productive حسنا في شنو؟ كاليتي كونتيتي. لا في الكاليتي حسنا في الكاليتي يعني tu vas pouvoir avoir une population capable alors capable je معناتها productive معناتها capable de produire plus يعني capable de créer plus de richesse انت كي يبدا عندك خدام عملت له فورماسيون علاش تعمل له في فورماسيون الخدام اللي عندك علاش نعملوا فورماسيون الخدام صحيح وش معناتها بلي برودكتيف معناتها اللي كان يخدم صحيح اللي كان يخدمه لك مثلا في ساعه ولا في نهار ولا في شهر شو اللي يخدمه لك في اقل وقت et encore de meilleure qualité مش حتى الكونتيتي تتحسن حتى الكاليتي تتحسن donc c'est une population capable de créer plus de richesse et d'améliorer les performances améliorer les performances économiques. Les performances économiques. Donc, réaliser une croissance économique sur une longue période. هكاك نكونوا احنا حصلنا
une certaine durabilité de la croissance économique. Grâce à quoi? Grâce au développement. Donc, le développement, il assure la continuité ou la durabilité de la croissance économique. Le développement, il soutient ou il prolonge la croissance économique. Et sans développement, la croissance ne sera pas durable. Pour assurer la durabilité, il y a un développement au sens économique. D'accord? Ben, alors, famille, question. Ma famille, juste une remarque. نسكل فهم. Allez-y, اسمعني نعطيكم 15 secondes. Allez-y, invitez صحابكم. ابعثوا le lien de la séance en direct. Il est gratuit. ما فماش علاش صحابكم باش يقولوا لي. Allez-y, ابعثوا لهم قيموهم من النوم ل 11:30 توا. ما تخافوش منهم. خلي يخلطوا علينا باش نتفاعلوا. هكاك يزيدوا يفيقوكم على دي ديتاي اخرين. تابعوا الكور وتولي الحصة beaucoup plus agréable معاهم هما. دونك نحب برشا التفاعل، نحب برشا الأسئلة. Allez-y, ما تبخلوش. باهي. Alors, je continue. هنا قلنا اللي la croissance économique توصلني للديفلوبمون، mais attention. راهي تنجم تكون عندي croissance mais ما نوصلش للديفلوبمون. Donc, attention. فما بلدان اللي la croissance ne favorise pas toujours le développement. D'accord? علاش؟ أول حاجة على خاطر وهذوما كلهم شفتوهم في البارتي في لي شابيتر اللي قبل. على خاطر ينجموا les fruits de la croissance économique. معناتها les richesses qui augmentent. ينجموا les fruits de la croissance économique يكونوا insuffisants. يعني insuffisants ما ينجموش يشملوا toute la population. وقتاش السيتواسيون هذايا؟ وقت اللي la croissance démographique يعني la croissance de la population est supérieure à la croissance économique. هذايا ديت l'information هذايا شفتوها déjà في l'élévation du niveau de vie. Donc, ردوا بالكم تنجم عندك croissance économique mais وقت اللي le taux de croissance نتاع ال PIB يكون أكبر من le taux de croissance نتاع البوبولاسيون وقتها le niveau de vie ما يتحسنش بالعكس تصير لنا une dégradation du niveau de vie. ذكروا هذايا chapitre نتاع les mutations de la consommation du niveau de vie. وقت اللي زاد يمالا وقتها يتيح le niveau de vie عندي croissance à niveau de vie طايح دونك ما نجمش نعمل un développement في وسط البلاد هذيك. باهي هذه من حاجة ثانية ينجموا les fruits de la croissance économique يكونوا mal répartis. وهذايا ديجا شفتوها في لي كو سوسيو ايكونوميك يعني في البارتي اللي تحكي على لي زينيغاليتي سوسيال. les inégalités sociales. شفتوا surtout اللي فما croissance économique mais فما certaines inégalités يقعدوا qui persistent كيما les inégalités en termes de revenus وإلا d'emploi. En termes de revenus شفنا اللي فما catégorie de travailleurs catégorie de population يستنفعوا بالنيفو دو في يستنفعوا معناتها بالكرواسانس نيفو دو في نتاعهم يزيد وفما كاتيجوري اخرى ما يستنفعوش يقعدوا dans la pauvreté dans la misère mais voire même فما كاتيجوري تظهر فيهم une nouvelle pauvreté يعني مثلا les entreprises ولا les chefs d'entreprise et les concurrents نتاعهم قتلتهم شويه خرجتهم من المارشي عملوا فايت مي اللي كان عنده نيفو دو في مستحب نيفو دو في نتاعو طاح ومشى في البوفرتي دونك نقولوا une nouvelle pauvreté. دونك عندنا croissance économique mais inégalité sociale موجودين دونك ما عنديش développement. الحاجه الثالثه ينجموا زاده يكونوا les fruits de la croissance ينجموا يكونوا
mal utilisé والا gaspillé. نعطيك exemple. مثلا البلاد عملت croissance économique mais خذت تفتوفة فلوس في عوض تمشي تبني بيهم مثلا مكتب والا مستوصف في البلدان اللي في اماكن داخليه اللي ناقصين شويه تحضر وناقصين شويه سيرفيس من نوع السونتي والإديوكاسيون، مشات شريت بيهم سلاح ولا مشات شريت بيهم طياره متاع حرب. دونك les fruits normalement les fruits de la croissance يلزمهم يكونوا موظفين في l'éducation في السونتي، مشات حطتهم في حاجات اللي تنجم بعد تهد لو كابيتال هيومان معناتها ناويه سلاح. السلاح سي با اون بون شوز، معناتها سلاح بتاع واحد يحضر روحه الحرب، يحضر روحه الحاجه خايبه، دونك il est sur la défensive. دونك ماهيش حاجه اللي تنجم تحسن في بيانات نتاع population. في الحالة هذيا وقتها نقولوا اللي pour certains pays qui يصيروا situation هذوما معناتها عندنا une mal satisfaction des besoins fondamentaux. Donc وقتها le processus نتاع développement il est bloqué. Donc عندنا un blocage du processus de développement. Voilà. Donc, شفنا في البارتي هذايا شفنا notion تاع développement، شنو الفرق بيناتو هو والcroissance économique، et en plus شفنا la relation اللي ما بيناتو هو والcroissance. قداش مازال باش نوصلوا للدرس هذا؟ انتم مازلتوا في المود دو في دونك غوتار شويه فاخر. الوغ مازال لكم شابيتر قبل، شابيتر قبل قصير معناتها ما يقلقش، ما ياخذش برشا وقت. سو سون لي كو سوسيو ايكونوميك ولي كو انفيرونمونتو دو لا كروسانس ايكونوميك. شابيتر 1 احنا تو في شابيتر 2 يا فاخر. باهي الوغ فماشي دي كيستيون خاطر باش ندخلوا في الايفولوشن تاع الديفلوبمون. نزيد نذكركم راهو الفيديو هذايا بيان سور من بعد باش تدخلوا تلقاوها سور لو سيت دو تقية أكاديمي. دونك يسوفي تعاود تدخل سور لو سيت وعلى اللين وتاع الفورمulaire توت اي غراتوي، فو بوفي لا فيزيوني من بعد بلو تار في وحدكم باش تنجموا تزيدوا تفهموا لو كور، فو بروني نوت الكلام اللي قلناه الكل. دونك نزيد نذكر ما تنساوش تدخلوا تعملوا طلة تشوفوا لي زوفر، سورتو لوفر نتاع سيلفر بلوس سي اون اوفر كي اكسيلونت، تلقاو فيها لي فيديو انغوجيستري، تلقاو فيها التفاعل. autre sur le site تلقى يا فاخر autre sur le site تلقى toutes les informations. donc vidéo تلقاهم les enregistrements، تلقاو les documents que ce soit le document résumé du cours والا حتى les documents اللي انا توا نكتب فيه le corriger ويقعد لك انت بليفز بي وقت تلقاهم الكل يصلحوا لوقت الريفيزيون، كلهم يصلحوا وقت الريفيزيون. Bien sûr, مع les cours, on ne donne pas que le cours. نعطيو زاد des séries ونصلحوا en direct ونكوريجي الكل نسمعوه ونتفاعلوا معاه الناس الكل. Que ce soit des questions ولا des dissertations ولا des calculs كيما في الكلاس بالضبط. باهي. On va توا باش نتعداو deuxième partie نتاع الكور نتاعكم اللي تقول اللي la notion de développement. La notion de développement a connu une évolution. كيفاش؟ باش نشوفوا اللي من النوسيون اللي كنا نشوفوا فيها قبل اللي هو le développement au sens strict والا le développement économique. Avec ses objectifs, شنو هو le principal objectif? Satisfaction des besoins fondamentaux de la population. باش نتعداو النوسيون نتاع الديفلوبمون باش تتبدل، باش يولي اسمه لو développement humain. باهي بعد النوسيون دو développement humain باش نشوفوا اللي الكلمه زادت ولات سكون ابل لو développement durable. دونك انت في الكور نتاعك باش تنجم تبدا تحضر وتورغانيز لو كور يلزم كل نوسيون دو ديفلوبمون تعرف الديفينيسيون نتاعها، تعرف علاش جات اي لي زوبجيكتيف، كل وحده يلزمك تعرف
les objectifs نتاعو. C'est ce qu'on va voir tout de suite. ويلزمك تعرف كل notion نتاع développement شنو هو اللي جاب التجديد par rapport للنوسيون اللي قبل. يقول القائل يا اخي شكون كي ديفيني هالي نوسيون هذوما وكل. En fait, c'est le programme des Nations Unies. تعرفوا اللي فما programme des Nations Unies pour le développement, le PNUD. Donc يجتمعوا فيه برشا دول. plus d'une centaine منهم بلادنا منهم تونس. شو يعملوا des sommets يحكيوا فيه مثلا على les effets على الكروسانس économique نتاع كل بلاد. يعملوا des classements كل بلاد شكون البلاد اللي عملت croissance قبل اكثر من الاخرى. ومن بعد ils mesurent l'impact de cette croissance على la population ويخرجوا avec des conclusions. كل مره يخرجوا des conclusions. donc كل concept جديد تخلق تبع البروغرام تاع Nations Unies تخلق على خاطر فما des constats تعملوا des conclusions des constatations تعملوا et c'est ce qui explique la formulation وإلا la naissance de ce nouveau concept. المهم أنت لازمك تعرفوا اللي le développement c'est une notion ولا concept en évolution. développement économique ما عادش باش نجبدوا عليه déjà حكينا فيه من الأول. La première notion الثانية اللي باش نحكيو عليها c'est le développement humain. Le développement humain, pour faciliter la prise de notes, باش نكتبوا DH. وقتاش يظهر le développement humain؟ يظهر alors c'est juste هذايا تصحيح الكلمة هذايا. En fait باش نصلحها en fait يظهر هذاك vers les années entre les années 60 et 80. D'accord? وقتها les années هذوكم صار فيهم des discussions قاعدوا يربطوا ما بين la notion de la croissance économique et de développement. Donc الكلمة développement humain هي كلمة encore plus large que la notion de développement au sens strict. Elle est plus large. Alors, on va voir علاش plus large. على خاطر elle considère le côté économique, la population, elle doit satisfaire ses besoins fondamentaux, mais elle doit aussi mettre l'homme au centre de ses préoccupations. Donc, par développement humain, c'est un développement qui doit permettre à l'homme avec un grand H, ou à la population, de couvrir les coûts de la vie, ses dépenses. On dit dépenses, ou le coût de la vie, ou le coût de l'homme. Je m'arrête ces dépenses et ça veut dire satisfaire ses besoins fondamentaux et مش كان هذاك معناتها حتى الهوني هو نفس l'objectif que le développement économique mais باش يزيد عليها il doit toucher يعني développement il doit toucher toute la population sans discrimination Je معناتها يلزم الديفلوبمون الكروissance économique والديفلوبمون il doit toucher toute la population que ce soit population نتاع بلاد وحده والا la population mondiale يلزم الديفلوبمون كيما يمس فرنسا كيما يمس رواندا كيما يمس تونس كيما يمس الباكستان etc etc. اش معناتها بلغه اخرى يعني il faut éradiquer ou il faut réduire les inégalités sociales. D'accord? Donc, l'objectif de développement humain. Objectif l'objectif الأولاني نعاود نقول عليه satisfaction des besoins fondamentaux de la population. Alors, هنا كلمة besoins fondamentaux تبدلت par rapport au développement.
كيفاش؟ صحيح besoins fondamentaux هي l'alimentation وإلا ومعاها plutôt l'éducation ومعاها السانتي، هذا اللي نعرفوه. مي في الديفلوبمون هيومان اللي عملوا les définitions تاع besoins fondamentaux زادوا d'autres types de besoins fondamentaux اللي هما les différentes libertés, les liberté d'expression, liberté de penser, liberté d'avoir des activités de loisirs, الحريات بصفة عامة. Donc, دخلوا في les besoins fondamentaux tout ce qui est حريات et la dignité, يعني الكرامة. كنت تذكروا الثورة متاعنا خبز حرية كرامة وطنية شكون فازا هكا. دونك هذوكم ماهيش حاجة لوكس. Ça, c'est des besoins fondamentaux de toute population. Nourriture, alimentation, éducation, santé, dignité et liberté. خبز حرية كرامة وطنية خذوها تل كلي. هما les besoins fondamentaux اللي يحكي عليهم développement humain. mais معاها هي يلزم معاها حاجة très importante اللي هي réduction des inégalités. يعني ما فما حتى فرق ما بين اللي يسكن في المدينة واللي يسكن في الريف. ما فما حتى فرق ما بين المرأة والراجل، ما بين ما بين اللي القاري واللي مش قاري، ما بين الأسمر ولا الكولور نتاعو فاتحة، ما بين ما بين شكون وشكون، ما بين العربي واللي مش عربي، ما بين الفرنساوي والطلياني. ما فما حتى فرق. هذاك اش معناتها نقولوا لا réduction des inégalités. دونك هذا في الاخر شنو تحسوا développement humain. الديفلوبمون humain il tient compte développement humain فيه la dimension économique يعني avoir un niveau de vie correct plus la dimension humaine. يلزمك تعطي للبوبولاسيون الحريات ونيفو دو في اللي حاجتها بيه باش تنجم انت كشخص تعيش الحياه اللي انت تحب تكونها، تحب تعيشها. سون ليميت اللي تحب تعمله يلزمك تعمله. تحب تعمل مشروع تعمله، تحب تعمل كرياتيفيتي تعمل اختراع تنجم تعمل، تحب تمشي تسافر تنجم تمشي تسافر، تحب تمشي تقرا في العمر اللي انت حاجتك بيه ان شاء الله حتى في 70 سنه tu dois être capable. يلزم البلاد تعطيك لا possibilité et la liberté de choisir الحاجه اللي انت تحب عليها. وهذايا pour toutes les catégories quelle que soit la catégorie sociale. Donc, هذايا الكل شو نقولوا زادا pour conclure نقولوا le développement humain assure ce qu'on appelle l'équité intergénérationnelle. Je معناتها équité دقيقة équité intergénérationnelle معناتها يلزم le partage des fruits de la croissance يكون de la même manière في وسط la même génération اللي عايشة تو. وي باخر نسمع فيك. ما عندهاش علاقة بالديفلوبمون ايكونوميك. يلزم يكون عندك ديفلوبمون ايكونوميك. فهمت؟ يلزم عندك يكون. ايش معناتها ديفلوبمون ايكونوميك؟ معناتها انت موفر طول لي مويان باش البوبولاسيون تعيش لو نيفو دو في وتلقى لا سونتي والإديوكاسيون اللي هي يلزمها تكون عندها. مي هو الديفلوبمون هيومان خذاه هذاك وزاد عليه. يلزم الديفلوبمون يكون يعني il permet à la population باش تستهلك الحريات نتاعها. يعني تحب تمشي تخدم في السياسة تنجم تخدم في السياسة، تحب تمشي تعمل مشروع. ما تنساش مثلا نعطيك اكزامبل في بلادنا تحب تعمل مشروع في حاجة جديدة ولا كيما جماعة طفلك اللي يعمل البيتكوين شري بيتكوين اللي هي دون لو موند حاجة عادية. أغزر هو مسكين وين تحط. اسكو احنا معناتها بلاد
juste une parenthèse, alors je ne sais pas d'influencer. Est-ce que هذا يتسمى حددنا في حرية mais donc est-ce qu'on a le développement humain? Je ne sais pas. Je pense pas. Je pense pas. Donc développement humain يقول لك اللي كل بلاد باش توصله يلزمها تحقق تعطي كل الحريات المطلوبة للشعب متاعها. Et encore يلزمها تقد من les inégalités في وسط الشعب متاعها. هذاك ce qu'on appelle l'équité intergénérationnelle. Équité هي كلمة équité معناتها justice معناتها عدالة. دونك يلزمني نحقق أنا العدالة للجينيراسيون معروفة اش معناتها جينيراسيون. لي جينيراسيون تاعنا احنا انا وياكم توا اللي عايشين مع بعضنا يلزمنا كلنا كيف كيف. نعيشوا نفس النيفو دو في، نحاولوا نعيشوا على الأقل نفس النيفو دو في، نعطيو لكل واحد فينا ليدوكاسيون والسونتي اللي حاجته بها، ونعيشوا كلنا كيف كيف. ونمارسوا كلنا الحريات نتاعنا. هذايا هو لو ديفلوبمون هيومان. واتونسيون ديفلوبمون هيومان يلزم يكون في بلاد ويلزم يكون مونديال، والا نقولوا بلانيتير على توت لا بلانيت. داكوغ دايوغ هذاك علاش فما بلدان ديفلوبي يعاونوا بلدان فقيره. علاش؟ خاطر دون لوبجيكتيف دو بيرميتر à cette population باش توصل ان نيفو تاع développement humain اللي هو أقل حاجة satisfaire les besoins fondamentaux. هذا هو le développement humain، الكلمة متاع développement humain. باهي باش نتعداو توا للنوسيون الأخرى اللي بعدها اللي هو le développement durable. توا le développement durable باش نكتبوا دي دي. باهي الديفلوبمون دورابل وقت جي en 1987 le cadre historique. هذا يتعاملوا اللي في الناسيونز يوني عملوا ان سومي في جو كروا في النرويج وتعمل ان رابور في العام هذاك. ils ont défini la notion تاع développement humain. ايش يقول هاد développement durable؟ اش معناتها؟ c'est un développement qui doit permettre aux générations présentes, aux générations présentes, de répondre à ces besoins. Yani on doit satisfaire les besoins fondamentaux sans mettre en danger يعني من غير ما نضروا les besoins des générations futures. اش معناتها هذايا des générations futures؟ على خاطر وقت اللي عملوا لو سومي هذايا نتاع اللي في النرويج ils ont remarqué il y a la croissance économique عندها un impact négatif على البوبولاسيون، mais مش كان على البوبولاسيون حتى على l'environnement على الناتور. هذايا سي لي كو هذوما يجيو في الشابيتر الاولاني نتاعكم اللي قبل الشابيتر ديفلوبمون. باهي يعني les activités de l'homme que ce soit de consommation ou de production عملت pollution، عملت le réchauffement de la planète اللي في جرته هو صار الكروم تاع الكوش دوزون، الاحتباس الحراري les gaz à effet de serre، صار معاها l'épuisement des ressources renouvelables ou non renouvelables. الرينوفلابل كيما مثلا الماء قاعد يمشي وينقص ستوك نتاعو، الارض قاعده تمشي والكاليتي نتاع الارض قاعده تمشي وتخيب. ما كان يقولوا لكم لي بارون نتاعكم ولا الفلاحه يقول لك الارض ما عادش تولد كيف قبل، ولات موان فيرتيل. يتسبوا زاده في الديتيريوراسيون والا في الاكستنكسيون دي اسبيس انيمال اي فيجيتال، على خاطر احنا كي نعملوا بوليوشن كي نهدوا لونفيرونمون ليكو سيستيم اللي عايشين فيه الحيوانات والنباتات باش يتهلك. ودونك هما ما عادش يلقاو باش يعيشوا في انفيرونمون عادي، يا ما عادش باش يودوا والا هما باش يندثروا. هذوما الكل مناش من كروسانس ايكونوميك. دونك لقاو اللي اذا كان احنا كجينيراسيون توا قاعدين نلقاو في البترول وفي الشمس وفي الهواء وفي المطر باش نجموا نعيشوا، مي راه باش يجي وقت الجينيراسيون اللي بعدنا ما عادش باش تلقى البترول باش تعيش، ما عادش باش تلقى الشربون،
ما عادش باش التمبيراتور نتاع الارض باش تتخنق، دونك ما عادش باش تعيش في ظروف تساعدها باش تنجم هي تعمل اغريكولتور وتنجم تعيش كونفينابلومون. دونك احنا قاعدين نضروا في رواحنا وانكور قاعدين نضروا في الجينيراسيون اللي جايه. دو لو كونستا، دو لا نوسيون تاع ديفلوبمون دورابل. دونك ديفلوبمون دورابل فيه دو ديمونسيون، في لا ديمونسيون humaine كيما développement humain بالضبط، plus la dimension environnementale. يعني يركز على l'homme، على satisfaction de ses besoins، ويركز زادا على l'environnement. يلزمنا نحافظوا على الطبيعة لينا احنا وللجينيراسيون اللي بعدنا. دو les objectifs نتاع développement humain، نتاع développement durable اللي هما يلزمكم تحفظوهم هذوما les objectifs du développement durable. أول حاجة كيما les objectifs نتاع développement humain هما بيدهم اللي هما ميساج باش نعاود لكم باش ما تنساوهمش. satisfaire les besoins fondamentaux de la population، ومعاها هي réduction des inégalités. des inégalités يعني بلغة أخرى réaliser les objectifs du développement humain. du développement humain. Mais ما يقفش غادي le développement durable. باش يزيد عليه. أولاً sauvegarder يعني نستحفظ l'environnement على l'environnement متاعنا. sauvegarder l'environnement. وثاني حاجة le préserver نستحفظوا عليه préserver les intérêts des générations futures. des générations présentes et futures. زوس يلزمنا احنا نعيشوا في environnement باهي ومش كان احنا حتى جينيراسيون اللي بعدنا. دونك الديفلوبمون دورابل les objectifs نتاعو ياخذ les objectifs تاع développement humain ويزيد عليهم la sauvegarde et la préservation des intérêts des générations présentes et futures. Donc les objectifs نتاع développement humain ما تنساوش c'est assurer une équité يعني justice intergénérationnelle. Ou les deux objectifs l'autres, le développement durable permet d'assurer une équité intragénérationnelle. Pardon, هذه intra. هذه intra وهذه intergénérationnelle. Donc intragénérationnelle معناتها في وسط الجينيراسيون هي بيدها، وانتر يعني نعمل جوستيس ما بين لي جينيراسيون اللي في جرة بعضهم. كيما انا نعيش لازم نخليو لاولادنا هما يعيشوا في انفيرونمون اللي حاجتهم به. دونك جوست هنا باش نصلح وين فما فوالا هذيا انترا جينيراسيونيل. فوالا فما شي كيستيون؟ Allô? Famille, j'ai question. كملنا الكور presque كملنا الكور presque. يعطيك صح مدام كل شيء واضح. Ben, est-ce qu'il est clair الفرق ما بين équité intergénérationnelle ou intragénérationnelle? هكاكو برا مدام. هكاكو برا. Ben, justement. Et باش نفسرها tout de suite. Alors, je vais noter les définitions. Hein. Ben, équité. كلمة équité واضحة اش معناتها؟ اي مدام l'injustice de la justice. La justice. Voilà. Donc équité intragénérationnelle. اللي هي l'objectif نتاع développement humain. اش معناتها؟ يعني je dois réaliser une ce qu'on appelle justice ou une égalité
au sein de la même génération. مثلا احنا الجينيراسيون نتاعي انا وياكم توا احنا عايشين مع بعضنا دونك لازمنا نعيشوا كلنا كيف كيفاش à travers une répartition. Je m'attends répartition يعني partage équitable des fruits de la croissance économique. De la croissance économique. Donc, c'est l'objectif, attendez-vous, c'est l'objectif du développement humain. هذا الأول. الثانية تاع équité أغزلوا الفرق وين طلعوا الفرق وين. L'équité تاع intergénérationnel. اش معناتها؟ يعني réaliser كيف une égalité entre مش ces générations mais entre les générations présentes et futures. D'accord? كيفاش on va préserver le patrimoine naturel. يعني نستحفظ على les ressources naturelles. نعمل des activités باش نقص في البوليوشن باش نقص في الريشوفمون كليماتيك etc. هذا شنو الفرق ما بين les deux. L'équité intergénérationnelle, c'est l'un des objectifs du développement durable. D'accord? Donc, هكا احنا كملنا الكور. Simplement, انتي توا الكور متاعك هذايا شنو هو نوع الأسئلة اللي باش يجيو عليهم حسب رايكم؟ باهي. احنا في البارتي 3 في الديفلوبمون. شفتوا ساعة من الأول les coûts de la croissance économique. شفنا اللي la croissance économique عندها deux types de coûts. Les coûts, je معناتها هما les coûts, ce sont les effets négatifs. Les effets négatifs. هما زوز coûts socio-économiques ou coûts socio-humains. et les coûts environnementaux. Mais, je parlais de coûts socio-économiques. Le coût, ce sont des effets négatifs sur la dimension humaine. Ou ce sont des effets négatifs sur la nature. Donc sur la dimension environnementale ou écologique. Donc شنو على الأسئلة؟ كل هالبارتي هذه الكل راهو مشربكة في بعضها. ينجموا toutes les questions nuancées ينجموا يسألهم لك. يقول لك مثلا وريني اللي la croissance économique تهزني للديفلوبمون et la base du développement humain وإلا زادت نجم تهزني للديفلوبمون durable dans sa dimension écologique. يعني يلزمك توري كيفاش la croissance économique تحسن لي في الديمنسيون humaine وتحسن لي في الديمنسيون écologique. وكيف يلزمك تتعلم توري كيفاش la croissance économique عندها un côté négatif, عندها un effet négatif sur la dimension humaine وعندها un effet négatif على la dimension écologique. هذوما كلهم يلزمهم يكونوا ظاهرين عندك بعد ما تخدم الكور نتاعك تعملهم في فيشة. يلزمك تقول توري كيفاش الكروسانس ايكونوميك توصلك الديفلوبمون دورابل dimension humaine نتاعو dimension environnementale mais aussi تنجم تعطل لك الديفلوبمون دورابل على خاطر عندها دي كو سوسيو ايكونوميك ودي كو انفيرونمنتو. هذوما كلهم يلزمك تحفظهم مش تحفظهم mais يلزمك تكابتيهم وتكابتي لو ليان ما بين الكروسانس ايكونوميك والديفلوبمون. داكور؟ تحبوا نعملوا ان اكزامبل دو كيستيون نجموا يجيو
Oui, Allez, باش madame. نكملوا الوقت. أي باش نعملوا un exemple. Exactement. Madame, لازمنا تنجم تجينا في نعملوا un exemple. dissertation. كلها dissertation هذايا. هذايا الكلها dissertation. وإلا الكيستيون تجيك تنجم تجي في بارتي نتاع dissertation. أعطينا نعطيك des exemples. مثلا يقول لك alors يقول لك وريني كيف dans quelle mesure la croissance économique peut-elle être bénéfique au développement durable dans sa dimension humaine. نعاود يعني نكتبها لك. نحكوا سوسيو ايكونوميك. باش نكتب لك. Alors, question, c'est un sujet. Hein? Alors, c'est pas une question, c'est un sujet. يقول لك dans quelle mesure la croissance économique peut-elle être favorable au développement durable dans sa dimension humaine. C'est une question de quelle forme? C'est une question nuancée. صحيت. Question nuancée كيفاش نجاوبوا عليها؟ Oui, mais pas toujours. صحيت. Donc انت البارتي الاولى شنو يلزمك تقول l'idée؟ يلزمك تقول la croissance économique favorise. والا نقولوا alors كي مش favorise, elle stimule. Voilà, c'est une opportunité. Voilà, c'est un avantage. Qu'est-ce qu'elle favorise? Le développement durable. Le développement durable. Dans sa dimension humaine. On va de trollo, mais. Non. Mais. Voilà. Les effets négatifs. La croissance économique menace. N'est pas toujours. Menace le développement durable dans sa dimension humaine. B. هنا توا انت عندك لي تيتر دي بارتي. بقى توا هي كل بارتي شنو باش تحكي؟ على شنو باش تقول؟ هاي. البارتي الاولى كيفاش لازمك تحكي؟ مادام البارتي 1 على الكرواسونس ايكونوميك فافوريز لو dans sa dimension humaine. باش تعمل لنا durable, développement durable. اي اما هو il a été précis خاطر ما تنساش développement durable راهو فيه la dimension humaine وفيه la dimension environnementale. شنو هي dimension humaine؟ يعني بطريقه اخرى tu dois يلزمك توري اللي la croissance économique permet de satisfaire les besoins fondamentaux de la population et aussi de réduire les inégalités. هذوما يلزمك تذكرهم. يلزمك توريها الحكايه هذيا. ومن بعد منين باش تجيب المعلومات؟ منين باش تجيب؟ حسب من الكور. اي انا بارتي من الكور. اتنجيك عايش هات نبدا بالوحده ب يلزمك البارتي الاولى تقول لي كيفاش لا كروسانس ايكونوميك بوين دو ديبار نتاعي باش تحسن لي في الديفلوبمون هيومان. ايكونوميك تعمل ديرا باش نفسرك علاش كتبت لك ديفلوبمون هيومان. خاطر احنا الديفلوبمون دورابل يا في ديمونسيون هيومان ديمونسيون انفيرونمونتال. اش معناتها؟ معناتها الديفلوبمون دورابل il est basé sur le développement humain. معناتها في وسط الديفلوبمون هيومان اما يزيد عليه هاك الديمونسيون نتاع الناتور نتاع الانفيرونمون. دونك اش معناتها؟ يلزمك هنا يلزمك توري اللي la croissance économique permet de réaliser les objectifs du développement humain. اللي هما شنوما؟ satisfaire les besoins fondamentaux وثاني réduire les inégalités. لا جوستيس زاده مدام. اي يلزمك توري هذايا. اي يلزمك توري اللي la croissance
توصلنا الحاجتين هذوما باش في الاخر تقول la croissance favorise le développement humain معناتها développement dans sa dimension humaine. ب يعني مادام لي زوبجيكتيف هذوما يعملوا لنا ديفلوبمون ايمان. exactement exactement. دونك انت في l'explication نتاعك ما يلزمكش تحكي كيفاش croissance توصل البيزوان فوندامونتو وتسكت، لا ناقصه. والديفلوبمون ايمان ليه جو دير معناتها مش كان لوبجيكتيف نتاعك مش كان توريني لا كروسونس توصل لا ساتيسفاكسيون دي بيزوان فوندامونتو اكاو، ليه يلزمك توري لا يلزمك توري اللي هي زاده elle permet de réduire les inégalités زوس باش في الاخر نقول عندي ديفلوبمون هيومان. خاطر ما يتنجم معناتها انا ما نوصلك ديفلوبمون هيومان ما نجم يكون عندي ديفلوبمون هيومان الا ما انا وصلت هاللي دو زوبجيكتيف هذوما. دونك انت توا تفكيرك خدمتك كيفاش باش نوصلهم لي دو زوبجيكتيف. منين باش تجيب من لي بارتي اللي حكينا عليها الكل من الاول كنت تذكره اللي هي réaliser un niveau de vie correct, atteindre un niveau de vie correct, améliorer la santé et améliorer l'éducation. Donc, يلزمكم تكونوا méthodique. أول حاجة يلزمك توري ما احنا قلنا la croissance économique favorise le développement dans sa dimension humaine. ب كيفاش؟ أول حاجة la croissance économique permet de satisfaire les besoins fondamentaux de la population. كيفاش؟ كنت تذكروها اللي وريتكم كيفاش croissance توصلني للديفلوبمون كنت تذكروا. Alors la croissance économique, les investissements, c'est la création d'emplois. Et donc, on va réduire maintenant le chômage, plus on va distribuer de nouveaux revenus. Donc, la pauvreté, على خاطر le pouvoir d'achat s'améliore. هذه حاجة. تنجم زادة تزيد مع croissance économique تصير une diversification des produits, plus abondance de la production. هذا الكل من الكور نتاع niveau de vie راهو، هذا الكل من الكور نتاع l'élévation du niveau de vie. Donc بها هو le pouvoir d'achat il s'améliore. معها هي les recettes de l'État باش يتحسنوا. Donc, on va pouvoir réaliser des investissements publics. Donc, infrastructure, plus quelques avantages, donner des avantages, des services collectifs. Plus aussi des revenus de transfert. Et donc, مع هذايا الكل alors هذايا plutôt وين يوصلنا ساعة. On va permettre à la population d'améliorer les conditions de vie. Les conditions de vie وإلا le niveau de vie كما أنت تحب يتحسن de la population. هذايا الحاجة الأولى. هذه الحاجة الأولى. ما زلنا في الساتيسفاكسيون دي بيزوان فوندامونتو. دونك هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية l'état de santé يلزمك تحكي عليه. دونك la croissance économique permet d'améliorer le niveau sanitaire de la population. كيفاش يلزمك تقول مثلا tu vas pouvoir accéder هذا الكل راهو لي كوريجي الكل من ديفورات نتاع باك قدم راهو. donc accéder à يعني avoir recours تنجم توصل à une alimentation plus saine de meilleure qualité.
Donc, aussi, on va avoir les ressources financières باش نجمو نعملو بيهم des investissements privés et publics. في شنو؟ Dans la santé. Dans la santé. Construction des hôpitaux, les soins médicaux, etc., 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 sans discrimination. Message qui نقولهم حتى من توا. Sans discrimination. Donc, grâce à ça, on va permettre à la population de vivre longtemps et en bonne santé. هذه هي الحاجة الثانية. باهي. الحاجة الثالثة اللي مازلنا رانا نحبوا نوريو satisfaction des besoins fondamentaux. الحاجة الثانية اللي alors la croissance économique permet d'acquérir les connaissances المعرفة كيفاش à travers les ressources كيف كيما نفس اللوجيك نتاع السانتي ressources financières تعطيهم la croissance économique باش نعملوا des investissements privés et publics dans l'éducation. Donc, on va pouvoir améliorer le niveau de vie de la population, améliorer l'état de la santé et améliorer l'état de l'éducation. Avec satisfaire les besoins fondamentaux de la population. هذه الحاجة الأولى. Mais الحاجة الثانية شو يلزمنا نزيدوا هنا حسب رأيكم يلزمنا نحكيوا على البارتي هذيك. دونك مازالت l'explication نتاع البارتي الأولى نتاع dissertation يلزمك تقول اللي la croissance économique permet de réduire les inégalités et surtout les inégalités sociales. Alors كيفاش؟ على خاطر مثلا la croissance économique يجيو معاها ce qu'on appelle les dépenses publiques باش يزيدوا في l'amélioration de la protection sociale. Amélioration de la protection sociale. Je معناتها amélioration يعني on va distribuer plus de revenus de transfert. شكون باش يستنفع بها catégorie sociale ما عندهمش les moyens باش ينجموا يشريوا اللي حاجتهم بيه. Donc grâce à ça, on va réduire la pauvreté. Voilà, c'est tout simplement ça. Donc احنا جاوبنا توا على البارتي الاولى نتاع dissertation كيفاش la croissance économique تهزني للديفلوبمون humain والا elle permet d'atteindre les objectifs نتاع الديفلوبمون humain. شقعد لي توا نعاود نرجع شنو يلزمني نوري partie 2 وين partie 2 هاي يلزمني نوري كيفاش la croissance menace le développement dans sa dimension humaine. وصلتوا للكو سوسيو ايكونوميك ولا يا جماعه؟ الو donc partie 2 grand B نتاع dissertation la croissance économique menace le développement dans sa dimension humaine. هنا يا سيدك بن سيدك باش تحكي على لي كو humains et sociaux de la croissance économique plus les inégalités sociales de la croissance économique. هذوما الكلهم في الشابيتر 1 les coûts section chapitre 1 هذوما الكلهم تلقاهم في الشابيتر 1 les coûts de la croissance économique section numéro 1 les coûts socio-économiques.
باهي دونك هذايا واحد من عشرات ديسيرتاسيون اللي نجموا يجيوكم على الديفلوبمون ديورابل وعلى ليكو نتاع الكروسونس ايكونوميك. دونك ينجم يجي نفس الكيستيون، وريني كيفاش لا كروسونس تعاوني pour réaliser les objectifs معناتها la dimension écologique نتاع الديفلوبمون، mais en même temps elle les menace, elle constitue une menace. donc وقتها لازمك توري كيفاش la croissance économique تعاون باش نقصوا تاع نقصوا على l'effet نتاع البوليوشن تاع l'épuisement des ressources renouvelables etc. ressources naturelles. ومن بعد يلزمك توري اللي هي c'est une menace، يعني يلزمك تحكي على لي كو تاع كروسونس على l'environnement. هما زادا موجودين في الشابيتر الاولاني اللي احنا توا كنا نحكيو عليه. هذا هو جلوبالمون لو كور نتاع الديفلوبمون ديورابل. دونك ردوا بالكم، هو راهو الشيء ما فيه سهل. vous allez voir من بعد في الكلاس تفاعل مع بروفكم etc. ça va être beaucoup plus facile pour assimiler le cours. juste vous faites attention خاطر متشعب شويه. اش معناتها؟ معناتها نجم ينجم في الباك يربط لك développement durable باللي كو دو لا كروسونس، يعني الشابيتر اللي قبل، وكيف كيف حتى بالنيفو دو في اللي هو في البارتي 2. في البارتي 2 الوغ نجيك فاخر قلت لي على لي مود دو في هكا ولا على لي مود دو في. يا باهي نجموا احنا لي مود دو في نحطوهم. مش معناتها لي مود دو في pour dire il y a des changements de mentalité, d'esprit, d'état d'esprit, des changements au niveau de la culture, de la société etc. باش يوصلونا للديفلوبمون هكا ولا هذوك نجموا نزيدوها، مش بالضروره اما رانا نجموا نزيدوها. alors permet d'améliorer niveau. voilà كملنا هنا. نجم نزيدها باش نحط une petite phrase. la croissance économique permet le changement des mentalités, mode de vie permettant à la population de pratiquer leur liberté avec la dignité. وتنجم وقتها tu précises exemple من les libertés, liberté d'expression, liberté de penser, liberté de s'habiller كيما انت تحب, liberté de suivre l'éducation اللي انت تحب. مش خاطر عندك سكور هكا معناتها لازمك تعمل هكاين هكا وهكا ولا يتحكموا فيك شنو هي نوع الفورماسيون اللي لازمك تعملها. نو تعمل اللي انت تحب عليه باش تنجم تعيش كما انت تحب، كما الحياه اللي انت تتمناها. فوالا فماشي دي كيستيون. الو باهي دونك حاولوا اخدموا برشا لو ديفلوبمون، استغلوا باش تنجموا تفهموا اون ديتاي وكيك الريفيزيون نتاعكم تجيكم سهله. دونك نعاود ونذكر الديريكت هذايا كان غراتوي، تنجموا زاده لو لين دو لا فيديو تبعثوها زاده لاصحابكم ويدخلوا sur le site نتاع تقية باش يعاودوا يتفرجوا في الفيديو. elle est toujours encore disponible. bon peut-être pas tout de suite hein, dans un jour ou deux, pas tout de suite. في الفيسبوك موجودة، وما تنساوش تدخلوا زاده sur le site باش pour explorer les offres نتاع silver plus نتاع تقية أكاديمي باش تنجموا تحضروا على tous les directs على العام الكل. وما تنساوش زاده راهي فما ريفيزيون قبل الباك نعملوها للي انسكري نتاعنا. فوالا Merci beaucoup على الديريكت و ça s'est très bien passé. ما نعرفش شنو رايكم انتم، اعطيوني رايكم. بدايق يعطيك الصحة. ميرسي فاخر سيلين، اعطيني رايك. سيلين بعد تعلينا باهي سي با غراف. فوالا هكا نكونوا كملنا ديريكت. يعطيكم الصحة اي ميرسي بوكو. ان شاء الله نشوفكم في ان اوتر ديريكت في التقية اكاديمي.